Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ratpimi hnangam daihnak lawmhnak pumpak nan dihlak cungah um hram ko seh. Nihin ni ah Pathian bia Baibal ca ka vun i thimmi ka vun rel ta lai i zaangfahnak tein ka hnu ah vun ka zul u law. U le nau hna, Pathian vel nih zeitindah Macedonia ram Khrihfabu chungah rian a ṭuan ti kha hngalhter kan in duh hna. Harnak an ing an innak nih khan fakpi in a hneksak hna. Asinain an i lawmhnak cu a ngan tuk caah an si a fak ngaingai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai. A bia kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Hika hmun ah kan vun hmuhmi cu Macedonia Khrihfabu hna cu hneksaknak an ing i harsatnak an tong, an si a fa ko na tein thawhlawm lei ah an ṭhawng ngaingai ee ti. Nihin ni hi hika hmun ah kan tlangtal bantukin thawhlawm Sunday a si. A bik in kan vun chim a si ahcun zumhnak biakam kan rak i kammi tete kha nihin hi a zalh donghnak a si. Nihin hi zun ni a si. Cu lawng hmanh si loin a huappi kan vun chim a si ahcun kan pastor nih a vun chim bantuk khan kum khat chungah Bawipa nih damnak a kan pek i rianṭuan kawlhawl khawhnak kan hmuhmi chungin dam man lawm man ah siseh, cheuhra cheukhat ah siseh, zumhnak biakam ah siseh, ministry ah siseh, kan rak pekmi vialte kha nihin ni hi lawmhnak bia kan chim ni a si. Ka dang hmun dang Khrihfabu hna nih cun kum dongh i hin Thanksgiving an ti. Kum khat chungah Bawipa nih an Khrihfabu pumpak innchungkhar cio zongah rian a ṭuannak te kha kum dongh ah lawmhnak bia an chim bantukin kannih fellowship hna zong Bawipa nih kan cungah rian a ṭuannak te kha atu bantuk tein kan vun langhternak a si. A bia chungah kan vun luh hlan deuh te khan hla kan dihlak tein kan vun san hna lai i 354 sarua ka ti. Mah te kha a dial khomi kan vun dial hna lai. Lunglawm thanuam tein Bawipa ṭhatnak ruah bu te he thangṭhatnak ngeih ding Bawi Khrih min kan in sawm hna. Kan dihlak tein a dial khomi zat kan vun dial hna lai. Vawleicung sifahnak kha na hmuh tikah. Vawleicung sifahnak kha ka hmuh tikah. Na ruahchannak kha a dongh dengmang ahcun. Kha a dongh dengmang ahcun. Ṭhachim pakhat hnu pakhat na rel lai i. Pakhat hnu pakhat na rel lai. Pathian nih tampi an pek kha na hngalh lai. Tampi an pek kha na hngalh lai. Ṭhachim pakhat hnu pakhat rel tuah. Tampi an pek kha na hngalh lai. Ṭhachim rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih. cungah tlung hmanh seh. Harnak le sifahnak na cung tlung. Ṭhachin pakhat hnu pakhat va rel ṭhan tuah. Ṭhachin pakhat hnu pakhat va rel ṭhan. Lungfehnak le ṭhachin a si tiah ruat ko. Ṭhachin a si tiah. Kannih thiannak a harnak kha. Kannih thiannak caah harnak a herh. Ṭhachin pakhat hnu pakhat rel tuah. A tampi an pek hna lai. Ṭhachin rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih zeitluk an dawt hna. Ngaihchiatnak kha tlung hmanh seh. Ngaihchiatnak kha Zeihmanh va phang hlah. Pathian nih laksawng ṭha nangmah ca a chiah. Laksawng ṭha nangmah ca. Khuadawm le nitlang vawlei ca ṭhatnak. Nitlang vawlei caah. Minung ṭhatnak ca khuadawm kha a herh. Minung ṭhatnak caah khuadawm kha a herh. Ṭhachin pakhat hnu pakhat rel tuah. A tampi an pek hna lai. Ṭhachin rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Ṭhachin pakhat hnu pakhat rel tuah. Ṭhachin pakhat hnu pakhat rel tuah. A tampi an pek kha na hngalh lai. Ṭhachin rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Amen. Kan ṭhu hna lai. Atu nai kan chim cang bantukin nihin hi thawhlawm Sunday ni a si. Peknak kong ti a si. A fawinak in kan vun chim a si ahcun hi peknak kong hi vawlei sel a rak si ah khan Pa Pathian nih a rak tuah cangmi a si. Nihin ah niceu dawh kan hmuh khawh nakhnga ca le thlizil kan dawp khawh nakhnga ca le ei le din kan hmuh khawh nakhnga ca le hnipuan fan aih kanmah tawk cio tein kan hmuh khawh nakhnga ca Pa Pathian nih a kan serpiakmi si. Hallelujah! Ningzah a rak kan sian lo i nihin ni caan tiang kan herhmi vialte a kan petu kan Pathian si. Cu a kan petu kan Pathian Bawipa na cungah kan i lawm ti langhternak ca kan kut a thang pin kan vun beng hna lai mu. Bawipa na cungah kan i lawm ti langhternak ca a si. Nihin ah hi bantuk tein kan hmuhmi hi atu nai ka chim cang bantuk khan Pathian nih hin kanmah le kan tawk zawn cio te hi a ṭhatnak te a kan hrawmh, a kan hrawmh lengmang, a kan hrawmh lengmang. Hihi ruah setsai loin kan um a si ahcun nihin ni hi keimah duh tein ka tho i biakinn ah ka kal tiah kan i ruah tawn. Caan zeimawzat ahcun rian ka ṭuan i rian ka ṭuan man zong ka ei kho, ka ding kho tiah kan i ruah tawn. Sihmanhsehlaw a hrampi taktak i nawl a ngeitu, a hrampi taktak i rian a ṭuantu, a mi fahnak kan ca thil ṭha a kan tuahpiaktu cu kan Pathian lawnglawng hi si ko. Minung lei ah zeihmanh i uahnak um lo, minung lei ah zeihmanh zong khi i polhlawtnak um fawn lo. Bawipa nih kan cung tu ah rian a ṭuanmi kha nihin ni ah kan hman khawhmi, kan hmuh kan ton khawhmi hi si. Bawipa kan caah ṭha. Hallelujah. Nihin ni caan ah hika hmun ah Pathian bia tlawmpal te vun chim ka van duhmi cu hi peknak kong hi nangmah le keimah vawlei ah kan rak ser hlan ah hin Abraham nih hin Pathian sinah a rak pek diam cang. Abraham cu Bible ca nih a kan cawnpiak bantukin a father of all nations. Abraham cu miphun vialte hna caah pa a si e ti. Zeiruang ah dah pa a si kan ti si ahcun zumhnak thawng a ngeimi si. Abraham cu Bawipa nih auh tikah kaan hmuhsak laimi ram ah khin kal tuah a ti. Amah a nunnak ah zeihmanh khua tuaktan chiami zong a ngei lo. Thaizing ah ka tho lai i khuika dah ka kal lai timi zong a ruat lo. Sihmanhsehlaw Abraham cu Pathian mi a si. Pathian nih hi ram ah hin chuak law kaan hmuhsak lai mi ah kal a ti tikah zumhnak tein a cohlan. Cu ve bantukin a nupi zong a um rih. Cheukhat nih cun Abraham a nupi hi zeitluk in dah a thin a phan hnga an ti. Zeiruangah kan ti a si ahcun chungkhar ah pa pakhat nih khual kan tlawng lai i cuka ram ahcun kan kal lai, rian kan ṭuan lai tiah a ti a si ahcun Lai lei ah kan vun tuak a si ahcun ni zeizah lamkal si timi zong kha khual kan tlawng lai tiah cun mah kha tuak chih si. Ram kan riak lai ti zongah zan zeizah kan riak lai timi kha tuak chih a si. Riah caw zeizah dah kan i kan lai? Fang pawng zeizah dah kan i kan lai? Zei rawl ei aw kan i kan lai? Zei meh ding dah kan i kan lai? Makphek le cite hna va cawk a hau lai maw tiah kan i tinhmi ning te khan kal a si. Abraham le a chungkhar cu Pa Pathian nih kan hmuhsak laimi ram ah kal a ti tikah khuika dah kan kal hnga tiah a ruah awk an thei lo. Khuika hmun dah kan va phanh hnga ti awk an thei lo. Sihmanhsehlaw Pathian nawl an ngai. Hallelujah. Pathian nawl an ngai. Nihin ni caan ah Pathian nawl ngaih timi hi sianginn va kai i tang 14, tang 18, tang 19, tang 20 tiang hmanh khi sianginn va kai ko hna usilaw mah khin Pathian nawl ngaihnak timi khi a um lem lo. Nihin ni ah vawlei cungah a rum bik hmanh khi hei si ko hna usilaw mah zong khin Pathian nawl ngaihnak timi um lem lo. Pathian nawl ngaihnak a umnak cu Pathian aa bochanmi hna, Pathian duhning in an duhnak a chiami hna cung tu ah khan Pathian nawl ngaihnak um. Hallelujah. Nihin ni kan nunnak hi kan i zoh ṭhan ve hmanh a si ahcun kan nih member hi vun i zoh ṭhan hna usih law nawl ngaihnak vun cawng hna usih law sianginn vun kai hna usih law sianginn kan kai kho lai lo. Kanmah nakin a rum deuhmi minung tampi an um lai, a sang deuhmi an zong, zong an um, a ngei deuhmi an um, a ṭhawng deuhmi an um. Nihin ni caan ah kanmah kan tawk zawn Pathian nih a kan duhpiakmi cu kanmah le kan sining cio tein Pathian nawl ngaih tu hi Pathian nih a kan duhpiakmi si. Hallelujah! A sang tuk zong ah i tim hna hlah usih. Nawl ngaih timi cu a sang tuk zong ah i tim hna hlah usih. Rawl ni 40 ka ul hnu ah nawl ka ngai lai ti zong kha i tim duh hna hlah usih. Ram thumnak ka von phan lai, nawl ka ngai lai ti zong kha von i tim duh hna hlah usih. Nawl kan ngaihnak hnga ding cu today. Hallelujah. Hari. Hari today. Nihin ni hi Pathian nawl kan ngaihnak ding cu a si ko. Hallelujah. Thaizing zong kan caan kan i thei lo. Hmaizar zong kan caan kan i thei lo. Kan dam lai maw, kan nung lai maw, zei rian dah kan ṭuan lai kan i thei lo. Pathian nawl kan ngaihnak hnga ding cu nihin hin i thawk ko seh. Hallelujah. Abraham le a nupi cu Pathian nih kaan hmuhsak laimi ah kal a ti tikah nawl ngai tein an kal. Nawl ngai tein an kal tikah Lot an tupa an i ken ti si. Lot an tupa an i ken tikah Abraham nih a timi cu kha Lot Abraham zong mirum mi ngei si Lot zong mi ngei mirum a si tikah an pahnih in ṭhen ding an si. Zeiruang ah cun an ngeihmi saṭil kha a tam tikah ram ram khat nih an ngeihmi saṭil ei ding a ngeih lo caah i ṭhen ding an si. Abraham cu hmun dang ah a kal i Lot zong hmun dang ah a kal i Lot a kalnak cu Sodom le Gomorrah a si ti si. Sodom le Gomorrah kha Lot nih aa thim i cuka hmun ah khua a sa. Nuam ngai tein khua a sak cuahmah lio ah ram khat le ram khat an i do hna. Siangpahrang le siangpahrang an i do tikah cun Lot a umnak zongah harsatnak a tong i ruah lo pin Lot zong kha an vun tlaih i ral kam khat lei siangpahrang hna nih an kalpi. A ngeihmi thilri chawva vialte zong an kalpi dih. Cu lio ah cun mah chungah khan a chuakmi an rak um ti si, a luatmi, a luatmi an rak um i Lot i a hawikom, Lot i a rualchan a simi Abraham te kha an rak theih ai. An rak theih tikah cun Abraham sinah an vun kal i Abraham na chungkhat a simi Lot kha siangpahrang dang hna nih an kalpi, an kan tuk i an kan tlaih, an kalpi ti an ti. Abraham a thinlung ah aa nuam hrimhrim lo. Ka chungkhat a simi Lot an tlaih tiah Lot sinah cun a va kal ve. Lot chan dingah a va kal. Cucu khuika zawn dah kan vun hmu kan ti si ahcun Genesis 14 chungah khan kan vun hmu i an va kal tikah cun Lot kha Abraham nih a chanh. Miphun vialte hna i pa a sinak kha a zumhnak lawng a si lo. Pathian nawl a ngaihnak lawng zong a si fawn lo. Abraham a nunnak tuak tikah hin ralkap pakhat i raltuk a ṭhawngmi dirhmun pakhat ah a vun dial ve. A hawile vialte, a rualchan vialte kha a van i sawm tikah cun 318 pakha a rak i sawm hna. A van i sawm tikah cun Sodom, Gomorrah i a rak tlaitu hna, a rak dotu hna, a rak thattu vialte hna kha a va doh ṭhan hna. A va doh ṭhan hna tikah cun khika hmun ah a va do tikah minung 318 pakha aa kalpi hna i an va do, an va do tikah cun zumhnak i pa a sinak, paral ṭha a sinak kha Abraham cungah a lang. Kan Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. Ram a va doh tikah cun ram a tei i ram a tei tikah cun Lot kha a vun chanchuah ṭhan. Lot lawng si lo, nu tampi hna zong kha a rak chanchuah hna ti si. A rak chanchuah hna tikah Lot nih a ngeihmi saṭil vialte zong kha a lak ṭhan dih. Mah a lak ṭhanmi vialte kha thawhlawm cheuhra cheukhat Bawipa sinah a pek timi te kha kan vun hmuh. Hika hmun ah ka vun rel hman lai. Abraham nih hranchaw a lakmi cheu vialte cheuhra cheukhat a pek. Abraham nih san hranchaw a lakmi vialte cheuhra cheukhat a pek ee ti. Hihi cheuhra cheukhat a pekmi hi tlangbawi sinah a pek. Tlangbawi sinah a pek. Melkhizedek tlangbawi sinah a pek. Melkhizedek hi hlanlio tlangbawi ngan taktak a rak si. Nihin ni kan vun chim a si ahcun Pathian rian ṭuantu hna hi an rak si. Abraham nih khuika zawn dah a vun pek kan ti si ahcun atu bantuk te hin rianṭuannak ah a vun pek. Cheuhra cheukhat kan pekmi tham cu minung nih pei an hman ko. Nihin ni ah kan pekmi hi kei cu ka pe lai lo. Minung nih an hman ko caah a ṭhatlonak zongah an hmang kho men tiah cheukhat cu ruahnak thinlung a lung a thormi lungteng nge a ngeimi an um i cheuhra cheukhat a pe duh lomi an um. Lawm man dam man zong a pe duh lomi an um. Minung tampi an rak um hna i ṭhihruaitu an rak ngei hna i kha vialte hna sin ah khan an ngeihmi an chaw an va vialte kha an rak pek i cuticun minung tampi hna nih an rak hman timi zong kha hika hmun ah kan rak hmuhmi si. Nihin ni caan ah Abraham hi Pathian nih hin kha Abraham, cuka cun va kal law ral va tu law na ngeihmi vialte kha rak ka pe a ti lem lo. Sihmanhsehlaw Abraham nih aa fianmi cu hi vialte ral teinak a ka petu hi ka Pathian si. Lot a ka chantertu zong ka Pathian a si. Cucaah cun Lot a ka chanhtu ka Pathian sinah ka pek lai cu ka Pathian aiawh ah tiah Melkhizedek tlangbawi sinah a peknak hi si. Nihin ni kan nunnak zong hin Pathian nih damnak a kan pekmi, Pathian nih rianṭuan kawlhawl khawhnak a kan pekmi vialte chungah kan hmuhmi hi Pathian sinah kan pek ding bak si tiah cheu hra cheu khat hmanh a chim hi. Thawhlawm sawsawh a chim lo, cheu hra cheu khat. Cheu hra cheu khat timi cu pahra fangkhat, pakul ah fanghnih hei te bantuk kha pek lengmang pek lengmang a si. Abraham nih hin thil a tampi a tuah. Nihin ni kan nunnak zongah pek nun timi hi cheukhat nih kan i fian lo a si ahcun kan member hi kan vun tuak a si ahcun thongkhat le 50 hrawnghrang kan um i ngakchia hi 200 300 hrawnghrang kan si. Upa hi 700 hrawnghrang kan si. Nu hi 200 hrawnghrang hei si law pa rian a ṭuan khomi hi 500 leng kan um. 500 leng kan um ko natein cheuhra cheukhat damman lawmman thawhlawm hei te bantuk cun zumhnak biakam Bawipa nangmah nih damnak na ka pek i rian ka ṭuanmi chungin keimah le ka si khawh tawk tein na sinah kan pek tiah timi hi minung 200 200 le 50 hrawnghrang lawng kan si. Kam khat lei in kan chim a si ahcun kan hmuhmi kan tincomi Pathian sinah kan rak pekmi hika biakinn chungah kan rak chuahpimi hi minung tlawmte zong nih kan rak pek ko natein kan i za ko. Zei ruangah? Pathian chaw le va Pathian nih a kan umpi ruang a si. Sihmanhsehlaw a tam deuh in kan vun tuak a si ahcun Pathian nih damnak a kan pek tluk in kan pe kho rih lo. Mah te kha langhter ka duhmi si. Pathian nih damnak a kan pekmi le Pathian nih thluachuahnak a kan pekmi zat tu in kan pe kho rih lo. Kan pekmi hi cu hihi cu hihi siseh tiah kan ruahmi sawsawh lawng khi a rak si rih. Ṭha chin pakhat hnu pakhat in count your blessings, name them by one. Pathian nih thluachuah a kan pekmi kha pakhat hnu pakhat in kan rel a si ahcun thluachuah a tam tuk. Dam man zong in kan pek khawh ding si, lawm man zong in kan pek khawh ding si. Bawipa, rianṭuan kawl hawl khawhnak na ka pek caah na ka pekmi chungin tiah a tampi zong kan pek khawh ding si. Kan pekmi hi vun i khong vun i khong hna usilaw a tam taktak lai. A tam taktak lai. Zei ruangah? Pathian nih a kan dawtnak kha kan vun ruah kan vun ruah lengmang ahcun a tam chinchin ko lai. Nihin ni caan ah kan nunnak Pathian nih damnak a kan pekmi tete hi ṭha tein felfai deuh tein pakhat hnu pakhat tein nikhat hnu nikhat, zarhkhat hnu zarhkhat, thlakhat hnu thlakhat te hin vun rel hna usih timi te hi sawm ṭhan kan duh hna. I atutan hi December zong a si, kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah caan zong a si. Hihi minung tampi nih an chim cio i i lawmh caan a si, pek caan a si tiah kan chim ko. Minung tampi nih kan chim. Kan chim ko natein a chimmi zong nih ṭha ṭhin kan pe kho lo. Kei zong nih ṭha ṭhin ka pe kho lo. Atu tan hi Christmas ka hman hnga dingmi hi ka cin na tuk, ka ngaih tuk fawn natein pek khawh zat in ka pek khawh lomi te a um. Cucu keimah santlaih lonak si, keimah daithlannak zong a si. Tehte khannak bantukin ka vun chim ta hmanh lai i mino nih kherol kan vak lai ti si. Mah khan kherol vahnak bak khan a su cu si lo natin ka rak dirpi ve. I minung tampi hnatlaknak thawngin zapi hnatlaknak thawngin kherol kan kal lai ti si. Kherol ah kan kal hna i cawn na khat nin kan vak hna i inn kip ah kan vak kan vak hna. Kan i nuam ngai. Inn kip zong nih kan Bawipa Jesuh Khrih chuah camtuak kan phan tiah cheukhat nih tehte nan vun khang i e Laitlang lei hna a kan ngaihter. A thar tein kan thinlung a hno tiah Bawipa Jesuh Khrih kan ca a chuakmi donnak lawmhnak ca suingun chawva a tampi nan pek hna. I cu lio ah kan chairman pa te na kan phan i kan chairman pa dang ve lai ti an ti. Okay, a tha ko ti ka ti. Asinatein i kan vun va kan vun vak i zahan tianzan kha kan donghter ai. Tianzan kha kan vun donghter i kan dongh lai zan ah khan hika hmun ah mino obi a simi Dawt Bik nih a thaizan cu kan inn ah kan donghter lai i kan donghter lai tiah a kan ti. Mah khan aa ham cang. Aa ham tikah ka thinlung a um e kha atu tan hi keimah le pa Zua hi biakinn ah kan um natin kanmah kan rian a si natin kan rian a kan chawn timi kha ka vun ruah ka vun ruah ṭhan mi cu a pa a thang nih a vun chimmi cu kan dih khawh lo hmanh ah hmaizarh chung hi kan vun peh lai. Kan vun peh lai tikah ahohmanh nan lungdong hlah u, thazaang kan vun chuah hna lai, kan vak ṭhan lai ti a vun ti tikah a a si ahcun i caan kan ngei ko timi kha ka vun ruat ṭhan. Natein zahan tian zan kha kan vun donghter tikah cun kan nih nih caan kan ting ti lo. A taktak a ngaingai a si ahcun atu tan zong hin thawngṭha chim ding ka si i peknak kong hi biatak tein chim ka duh i ka chimmi kha keimah zong nih tuah kha ka duh. Keimah nih ka chim ṭung i keimah nih ka tuah lomi kha ka sia a rem lo. Nihin ni zongah kan duh piakmi hna cu Pathian lei ah kar kan hlan tikah hin kanmah kan pum lawng hi si loin kan ngeihmi kan chaw kan va zong hi Pathian lei ah i pe seh timi kha Jesuh min kan sawm ṭhan ve hna. Ah, Martin Luther nih a vun chim mi cu kan pianthar tikah hin kanmah kan pum lawng hi pianthar loin kan ngeihmi kan thingkuang zong hi piangthar ve seh tiah a rak ti. Kan ngeihmi thingkuang cu zeidah a vun chim duh? Kan suingun kan chawva kha a vun chim duh. Minung tampi hna cu kan biakinn ah hin kan phan ko natein kan sian lomi secret tein kan vun chiahmi te cu kan thingkuang ti a um ko. Cheukhat zong kan tling lo. Pa biakinn kan phanh ahcun kan fale kan nu le inn an um. Nu le biakinn kan phan ahcun fale pale inn an um. Rian kan ṭuan i kan ba tuk an ti. Nihin ni caan ah kan nih rian kan ṭuan kan batmi cu Pathian ca kan bat ṭung lo. Kanmah pumpacawmnak lawng a pei rian kan ṭuan i kan bat ko cu. Nihin ni caan ah nawl ngeih ka timi kha khuika hmun ah khin i tim ding a si lem lo eh. A cu pa a ra lai i nawl ngeih a kan cawnpiak le nawl kan ngai lai eh. Ka piangthar lai i nawl ka ngai lai e. Thla ka cam lai i nawl ka ngai lai e kan timi kha a hmaan ko. A hmaan bikmi cu nihin kan nun ah kanmah tein Pathian nawl kan ngaih. Pathian nih a kan duhpiakmi amah zong i piangthar seh, a chungkhar zong i piangthar seh, suingun chawva zong i piangthar seh timi kha kan duhpiakmi si cu. Kan i fian khawhnak ding ca Bawipa nih thaw kan chuahpiak ko seh. Korin chung zongah kan hmuhmi cu nannih cu thisen in cawkmi hna nan si cang. Kan dihlak tein kanmah zong cawkmi kan si, kan innchungkhar zong cawkmi kan si. Nihin ni zongah caan zeimawzat tampi lakah Bawipa nih thluachuahnak hi a tampi. tampi a kan pek cio ko lai. Hi a kan pekmi hi kanmah kan pum lawng si loin kan suingun kan chawva zong hi Bawipa sinah kan vun pek i kan ngeihmi vialte zong hi Bawipa sinah kan vun pek a si ahcun mah nih hin kan nun ah thil a tampi a ṭuan ko lai. Kan si a fahmi tham cu zeidah si kan ti si ahcun kan pek lo ruangah thil pakhat khat kan tong, kan dam lo, kan zaw, kan fak, cu ahcun bawmh a herh e kan ti. Rian kan ṭuanmi ah kan i za ti lo. Mah a pei kan si fak ko cu. Kum khat chungah thong 50 kan hmuh i kan pek ruangah kan si a fak kan ti si ahcun thong 50 bak kha kan pek lai i kan si a fah hmanh a fah phu si. Sihmanhsehlaw thong 50 chungah thong nga te Pathian sinah kan vun pek hnga ding kha ka si a fak e, Pathian sinah ka pe kho lo e, a ciong kan vun pia cang cu. Pathian nih pek eu a kan timi tu hi pumpa kan nun ram cio tu hin theithiam hna usulaw kanmah kan suingun kan chaw kan va lawng a kan hal lo, kan ngeihmi vialte a kan hal dih. Zumhnak biakam kan ngeihmi a kan hal, thawhlawm a kan hal, cheuhra cheukhat a kan hal, damman lawmman a kan hal. Nihin ni ah kan pekmi vialte hi kanmah ca si lo. David siangpahrang nih a vun chim ṭhanmi cu, Bawipa, nangmah sinah kan in pekmi hi nangmah nih thlaw na kan chuah ciami chungin na kan pekmi lila in nangmah kan in pek ṭhanmi hi a si ko, a ti. A hmaan, zakhat zakhat a hmaan. Pathian nih rianṭuan kawlhawl khawhnak rak kan pe hlah selaw pek ding kan ngei lai lo. Kan khuapa nih a rak chimmi cu, Bawipa, nihin cu sul ka chep lai i nga ka vun tlaih a si ahcun tam deuhdeuh ka tlaih si ahcun tam deuhdeuh kan pek lai e, a ti. Bawipa sinah thla cam. Pathian nih a zatawk in thluachuahnak a pek i cu thluachuahnak a pekmi cu mipi sinah tehte a khaan. Nihin ni zongah hika hmun ah a ummi vialte kan dihlak nihin Pathian sinah biatak tein biakamnak vun ngei hna usulaw bia kan i kam bantukin kan pum kan nunnak ah kan ngeihmi kan chaw kan va vialte hin Pathian sin hin vun i pe chinchin hna usulaw hmailei ahcun kan nun zong hi a ṭhang ko lai i Pathian rian kan ṭuannak ah siseh, chungkhar kan i zohkhenhnak siseh, zeihmanh chambaunak um lo tein Pathian sinah kan pek ve ko, Pathian sinah kan i ap ve ko, Pathian nawl kan ngaih ve ko a si ahcun Pathian lei ah aa pemi nana cu Bawipa nih hin harsan a kan chia lai lo i mualpho in a kan chia lai lo. Bawipa tu nih damnak kan pe hram selaw a kan pekmi tu hi amah lei tu hin pe ṭhan kho ve dingin tuzan lei caan ah tlawmpal te kan chimh khawh tawk siseh law pumpak kan nunram cio caah a ṭha bik in Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram ko seh. Amen.